Corona ni jora abo belakeno krima singsa bemar hanai gongrai hostel o tongnai khoroksati project student bobo suti manai tongthogoi haino nogo thangnani hinai phaimani jorao thangnai 10 tarik January o 2022 sarik jorao hathai kotor amsayo borok kai phaimani auto malkhungtei truck baithutai laimani bagai belakhe sak hamia hanai sing dofani koknai bisingti khenorokni thani wo sing phunuk laimani aboni yagolo kwbangma lukorok bini guardian rok samani bisingti khlaiye chubu chuba laikha jibi sak hamnogo tongai borokno rang poisa kwbangma borok lukurok hamjagai chuba laimani sing abobo saiman kha pheba sing paithago saiman kha chini abukhuk thempui molsom bo tei osungsaro krikha hnai aboni bakhino belakheno khakamjak norokni bwskango chung sanani thango tongthogoi nogo kiflei tongmani jorao se omahai patimong patiwoi tini bini langma choi thangnani nangkha phaidi chung borokni nukhungni bagai suri sanlayana